Number 48. Rāzangkahai saikorali a very good morning. Arui ina kachishāda kakhane sāuke. Sunday School kala ngazinwui khokharum khangachā atamli leipapamra. Rārāda khalei May wui atam hili Shirui Lily Festival sākida leidalei. Sākhavai langchin sāpingkahaiwui ngachai hili May wui tarik 21 eina tarik 22, May 21 eina May 22 hili Shirui Lily Literature Festival hi TPG 125 Hall Alungtang Mission Compound li chili sākida leidalei chi. Theme na Literature as a Timeless Bridge Between Generations. Kum kachi marakhali thāda festival sārāda khalei chi kachungchāna apong khangatei khangateina lumshilao sādalei, kha aja hiliva literature hili mathālāk eina ning chi, ningkasang chi milaga, lairik rik kapikhangaibing ranu, pākhangaibing ranu, laa semkakapibing ranu, kakapabing ranu, katongkhabing vangda atam hi rāda phaishoklaga khani thang hi sāmiki kajina. Khare zimiksho day 1 hi pung 7 khaili haophokra, chi opening ceremony sāda haophokki kajina. Chieina hi katamnaobing mangli maningla lairik ningkasangbing avā avā ranu, khararnao sānranu, katongkhali welcome sādalei kho kaji hi, Shirui Lily Literature wui shong eina, Literature Festival wui shong eina katongkhali welcome sāda khangahot kasāna. Ningshilākra. Proholi solo kaja ithumwui Vareli masotla kasā hi kaphāna kaja a lumashan theilāka chieina masot mingayilāka. Ringkhali ngathor khorumshimli rāzangkahai nathum saikorali Varivarāwui sokhami tāshungmiranu. Arui ngathorwui khokharum haophokvai katā mamānkhavai sāuka. Arui ngathorwui ngarānli ina hunkha Pastor, Phungyo Baptist Church, Ukhrul, Mapthang 18 Khuiram, 2025, 7:30 AM ngathor khokharum kachishat atam phanmi Ningrei Rumthao ina nganingdalei. Haokaphok laa 40, haokaphok seihā ringchuiphi singaisui. Haokaphok seihā kakhai chili pastor wui atam, pastor wui chili special number mikhangailei, khamipaira chi atamli. Bible kapā kahoring singaisui. Hangphut laa 194, matuimi Seth Ruke, Associate Pastor. Khangachang laa, kachikat laa 273, kachikat seihā chami singaisui. Khangachang laa 363, khangachang seihā matuimi. Arui ithum yarui saikorana nganingkakā 40 hi sāngarumsa korna than. Haophok khavai kateokha seihā sāsa. Kazingli khalei ithum saikorawui Kasā Akhava Varivara, ringkhalui ngathor, kala hiyākha khamathā zimiksho ithumli khuirākhami vang tarākha ningshiya Vare. Zatrākahai haptaliwui zimiksho paichaoda nana ithumli mission akha eina thanrākhami vang kala sokhami vang ningshi kachangkhat ko Vare. Arui ngathor ithum saikorana nali khorum khavai, nali ningkashi mikhavai, nawui kathara shimli rāzangngaira Vare. Somilu saikorawui tungli, kala ithumwui hili marāzangrarmada khalei saikorawui tunglila nawui sokhami chi tāshungmiserlu. Vare, arui ithumwui khokharum hi nawui pāngli horsangngai. Haokaphok eina thuilaga khangachang eina tangda nana rāzangmilu, nana rāngarummilu, kala nana ningyāng khaunga khokharum sāngasakmilu. Kala khorumli, arui program hili sharuk khuikida khaleibing saikorawui tunglila nawui sokhami chi tāshungmilu. Saikora hi khani makāmada akhamang kaji Proho Jishu Khrista nawui ming singda seihā kasāna. Amen. Kharam kachāngwui Sunday kakathuma ithumli samphangshapluishithaira. Ithumli aja samphangsakda khaleiya Vare awui mingli Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Yaokahoma ot mangāli zatda khalei chiwui vang eina, yaohom chonmei eina Shervawui ot chini singkakhavai apam hili nganingda khaleina. Ithum church wui sāran, ithum ot mangā leida khalei chi sākhavai sāsa. Arui ngathor khanputli khuirākahai saikora chi Varena khuisang kapaiya kachigat avāvang sāranu kaji hi i hāngngaiya. Kala ithumli khuirāmida khaleiya, Varena mida khalei atam hi ithum singkhuidalāk eina singkhuilaga, ithumwui pā chi haiphunglaga, ana mida khalei pā chi khuiphunglaga ungsa kaji hi kakhane sāda hāngngai kasāna. Arui ngathor ngakhai ngakhai zimiksho lam sāda lei. Kachikathāna mai khayā samphang haoda seihā sāmikhavai rāda lei. Kachikathāna ot ungshung haoda seihā sāmikhavaila khuirāda lei. Athumwui vang seihā sākhami ngasoda exam thālaga fail sākahaiya athumbing vangla ithum arui ngathor seihā sāmikhavai sāra. Kala ot mangā sālaga, ot mangā mang mungshung thuiya kajiwui vang eina kaphaning kaida leida khalei athumwui vangla ithum seihā sāmikhavai sāra. Kala mangāli leida khaleiya Lily Festival wui vangla ithum seihā sāra. Kala yurwui shongza hi ngashanmei yanglaga, seihā kasā eina ngatangkakhui maningla, ithumwui hi saklāk kahai atamli leokida Varewui lumashan khami pheiching chili vāda, yur ngalei semkakā ngatangkakhui hili ithumna sharuk kakhui mayāvang sākhavai kaji hi maram hānglaga ithum seihā sākhavai sāsa. Arui ngathor mai khayā samphangda hanputli ashee matina khuirāda lei. Urunim Siro, Rinsit Raihin, Manorphi Luikham, Yosemchan Luikham. Division la first eina shokngasaklaga 10 li, 12 li, Varena mai khayā samphangsak kahaina, athumwui tamvāluikida khalei chiwui vangla ithum seihā kasāli phaningungra. Sākhangaiya ot mangā sākhui ngasak haowa kajiwui vang eina, kala kaphaning ungshung haowa kajiwui vang eina, Lamchanla kashungna ningkashi hanputli khuirāda lei, kala awui sāvākida khalei ot mangā chiwui vang seihā kasā milu da hāngda lei. Ithum chiwui vang seihā sāsa. Hānghaiya maram khani chiwui vang ithum mida seihā sāsa. Chuikhameili kākhavai hotnada leilaga, kakahao chi ungshungmida Proho nana katom kāmikahai chiwui vang ningshihaira. Mirinli sākhangai khalei chi ungshungpailāk kahai atam khuirāmida, kakahao chili pheikar khala Proho nana nganai ngasak kahai chiwui vangla nali ningshilāk haira. Urunimna, Rinsitna, Manorpina, Yosemchanna, khuihon, ngahon kakhui hi, athumna sākakhui maningla, Varivarā nana sākhamina da, nali aja phaningungda khalei hi, Varivarā nana khuimida, nana kasāvai milu. Rāshung ngasak kahai hithāda, vāshung ngasakki kajila namangla da athumna aja phap tāda khalei hithāda, chithāda phap katā mirin ringchingshap khavai, Proho nana rumshanmilu. Kakahao eina tanghai maningla kakahao chili ungshungla mila ngasākhavai, Proho nanala pangshap kasangmilu. Aja ava avāna naowui ringkaphā khamathān chili ringphāda mathānda Varivarā nganingrumda khalei hithāda, naongarāli ringkaphālila ringphā ngarumtheida khalei hithāda, naongarāwui kachot atam chilila khangkhui katheiya, phungrum katheiya ava avā ngasākhavai, Proho nala pangshap sangmiranu. Saikorawui vang, sākashapa Avā nali chān kharāna. Exam mathālaga, ajakum mai mayākharar athumbingli, Proho nali khuirāya, nana kakhuimilu. Ajakum mai mayāthuiya kajina ngachang chatlaga, zingkum chiranka lairik tamkahai, ngapotham ngaihailaga, i matamluimara, mashiluimara kaji, makhangiya decision, ningkachot alung chili makhuikhavai, Proho nana kharumshanmilu. Kha Varivarā nana rumshanli shimida, kali vāthaokhala jijila chitheimida, pangshapla sangmida, rākharā kumma, khuiya khuihon, honkhui kashapkhavai, arui eina ngarān kaphoka mi avāva sākhavai rumshanmilu. Avangarāli, avāngarāli, ringrumda khaleibingli, naongarāna mai mayāthuda, pass masāthuda khanangda khalei atam hili, naongarāli katom katheiya ava avā, khongnai risai, khararnao, avāva ngasāda, naona riplāk kahai atam hili, khangkakhui china, porikhali mai mayāsālala, mirinwui vanga akachanga phaningkakhui, theikakhuiya atam ngasākhavai rumshanmilu kaji hi, Avāna rikthum singda seihā kasāna. Kakahao kachungkha leiya, ungshung khami chi Varivarā namanglāka. Sākhangai, sākakhuiwui, ningkachiwui hanphut, Varivarā nana ungshung khamina da khuirāda khalei sāpaimilāklu. Ramchānlali nana leishida sākhui kahaiya ot mangā chithāda, Varivarā nali ningshi nana khuimihaowa da, mirin mida khalei alungli, kahaoda khalei ot mangā kayākha sāvāki luishitkida khalei hili, nana lumshanmida, nana leishimida, nana zangkhami maningla katei maleimana da khuida khalei nana lumshanmilu. Awui thāda, i kathāla ungshunghailaga, sākakhui thāda, kaphatit hailaga nali ningshi mamitheila leida leiakha, sākakhui maningla, sākhamiya china ungshung khamina da ningshi katheiya, phongshok katheiya mi avāva ngasākhavai, otla ungshunghailaga maningshi katheiya, i kathālila Varivarā ningshi kashapa, ningshi katheiya mi avāva ngasākhavai lumshanmilu. Khangarān kachungkha sāya Varivarā, ungshung khami chi nawuilāka. Aja ot sālaga athei mamatheithuiya da, kakahao chi masamphangthuiya da, ningrei khasuk kahai eina, ning riplāk kahai eina leida leiakha, ningli chingri kahai chi maleila chikathā ringda khalei mi leida leiakha, Varivarā kachotli kachot mangarumsangranu. Ningwui kharit, wukwui kakhanang, kala kaphaning maungshung chiwui khasuk kahai saikora chi, Varivarā nali yangkāda, phākhamei khikhala da nali khangahān china maram sālaga, ngavāda haowa da, nganingkā luishitkhavai atam apong nana chikāmida, ning kaklemla samphangngasakmilu. Khikhala chila na michang mikhai masāmana, na ngaraichāda yangmiya. Ithumna nguikahai chiva kalikhala jilaga, ina iwui ningkachāng milu da nali kharā atam chitharan, nawui ningkachāng chiliva ina ngarānmikahai hina phāmeiya da kahāng atam chili, iva iwui ningkachāng phungzat sāhaoda, nawui phākhamei chili matheikharar mirin ithumla ringrāka. Ajala ava ungshunga, iva maungshungmana da phaningda khalei chi, Varivarā iwui kakahao chiliva ina phungzatda khalei chiliva, nana ngarānmikahai chi phāmeiya chiwui vang eina shokpailāka. Chikathā ithum ringda leiakha, wuklungwui kakahao chi haida hailaga, Varivara nawui ngarānmikahai chi khilākla kaji chili phākharā, kala chili yangtitda theikhui kashapa pangshapla ngarumsangmilu kaji hi sākashapna, pangshapna pemting kahaiya kazing ngalei Kasāva Varivara nali yangkharāna. Ungshung ngasakkahai chi nana, mayang ngasakkahai chila nana. Pass masākhararlila pass sāngasakkida khalei chila nana, kala ot maungshungra leida khalei chilila ungshung ngasakkida khalei china sāhaokida, ningkashila masotla khamena ngasoda, mayākhavai, ungshungkhavai pohai saikorana sāpaimilu, na sāmishapa. Saikorawui vang Proho Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Lily Festival hi state wui festival akha sāhaokida, ithumli worshimbing kala ithumwui shuti sākapai saikora shuti sāhailaga pamkida khalei atam hili, katamnaobingwui vang saklāk kahai atam akha sāhaokida, lairik tamkhuikahaiyabingna katamnaobingwui atam aman kasak hi kumwui kumshraoli shimānhaila, kha katamnaobingli akachang chi tammikhavai da mission compound li ngarānhaida khalei program hi shuti sāda khalei atam hitharan, atam kharemli shimānhaila, saklāk eina tamkhuikahai athumbingna tammi maronkida khaleiwui kankhana hi vākhuimiser khavai chi hi rākada khalei saikorali kahāngna. Ava avā ithumbingnala nganākhuisa, naongarābinglila katomsa, miyurvāda mirin kathāda leilāklikhala, tamkhuikahai khilākkhala kaji hi mathingmeida theikapai leikhala, kha ithumla vātheikhui eina ngasoda, tamkhuikahai athumbingna tamzatda khalei ithumwui naongarābingli hāngmikida khalei chiwui kankhana chi vākhuikhavai sāsa kaji hāngngaina. Yaruina phaptāmeida theikhavai, aya ili rālaga khararchan rāsāya. Ishiwui TPG 125 wui hall hi wai, expensive sālāka. Per day li hangkalaga shingkida khaleina. Khani thang khavai manglila athumwui chi ara chipaokida khaleina. Eden Home kathā hi minute 25 shi kazatlaga, unglaga vā kajili, sat kakhavāli minute 25 kazangna. Eden Home chilila katamnao khalei da kahāng eina, athumna ngai jiakha ithumna karing ranmilaga vāphungkhuimika, phungphungvā sāmika kajina. State na Lily Festival mayon sālala, Literature Festival hiwui vang fund va state na mamimana. Kha naoshinaobing future hi machukmilaga, ithumwui arongli exam thālala haklāk kahaiya porikahai hili pass sākahai hili maram sālaga, katam kashili ningsangkhavai, ningkhangarumabingna pheisā hi shoklaga ot hi kasāna da hānga. Chieina kasakda ngarānhaida khalei hi, ithumla kankhana chi khuikhavai sāsa kaji hi, Lily Festival wui shong seihā sākhavai mavātanglaga, chishat kahai chili phap katāli ngarumsangkhavai tuikhur akha khani hāngsang sāna. Kathāda festival hiwui vang seihā sāsi kaji atam tharan, awon chiwui khamathā chi khayang atam tharan, Varivarawui khamathā hi mathāmeida thei atam sākhavai kaji hi ithum chiwui vang seihā sāsa. Kakhaneli, awonnao chili chieina khamathāda mashon chi eina chipamhaida leiakha, Varivarana iwui vang khi ngarānmilākkhala kaji hi, kachākhalatala thukmeidala seihā sākhui atam sāsa. Khani chi, kakathumali, ithum ringchitheisa, ithum ringchitheisa kaji atam tharan, ithumli rākida khalei hi, ishi Imphal wui eina kākida khalei, tampak shong eina kākida khaleibing hi kachungkha Vareshi maningmana. Kala ungkida khaleibing chi Vareshi chunglung rāra sāra. Ithumna ringchithei chieina, ithum Vareshi hi hithāla dei kaji hi kathei ngasāranu. Kumwui lumshao lung chili ithumna manat khamailaga, ithumvana athumli mashurkhuisa. Kha ithumwui khangatei chi athumvana rāda, ithumwui eina athum rātamkhuiranu kaji hi, Lily Festival vang seihā kasā kaji hi hāngngaina. Aruina seihā kasā matangaila, ithumwui khangthum makālila seihā sāda, ithumwui vang suitākahai maningla, ithumwui vang ngarumsanga phanit ngasākhavai, kachichāwui kali thuklāk eina seihā sāsa. Kakhaneli, yurwui vang seihā sāsa da hāngda khalei hi, town li leida khaleiya Baptist Churches bingwui forum akha ngavai. Baptist Churches bingwui forum hina ngarumlaga ot kachungkha sāraira. Ot kachungkha sārākahai alung hili, aruihon Wungtangkhul region wui CEO sāda khalei ana church eina ngasolaga Shongza hi kazat maningla, yur hi masemkapaimara chiwui vang eina, ishiwui Baptist Churches Forum wui President li, CEO na khararchan sālaga, CSO bing zanglaga, fasting sāsa da leida khalei chiwui vang ithum seihā sāsa da kahāng sāna. Wungtangkhul region li leida khalei CEO na thānlaga leida khaleiya shipaibing saikora zanglaga, kala CSO wui kathānbing zanglaga, kala church bingwui kathānabing zanglaga, ithum seihā sāngarumpai langchinaida lei. Arui kakaida khalei zimiksho hi date 30 li Friday tangkhul ni kakaida khalei kasāna. Kachikathāna i seihā kasāli ningsang jiakha rāngarummilu. UBC li pung, UBC li sāra, pung 8 li haophokra, kala pung 12 eina tangda sākida khalei program na, pung 4 program na. Atam khangazek atam sāhaokida ot pung 5 li mahapkhano khavai, chithāda sāhaida khaleina. Pung 4 ra UBC church rila kajiva, mangapatluimara, mashoiluimara, kha CSO la zangki sāhao, kala Wungtangkhul region wui kathānbingla zangki sāhaokida, athumna ot mangā ngatākahai sākha date chili khangachei rāpaiya, rāsākha chi update sānaoke, maningakha arui eina tangda kakaida khalei hi date 30, Friday tangkhul kakaida khaleina. Ithum church wui kathān ithum saikora vāzangkhavai sāsa, kala seihā kasāli ningsangbing rāngarumngaiakha chilila welcome sāda lei. Hāngkahaiya maram khaniwui vang ithum seihā sāsa. Chuilāk kahaiya kaphung chili mashon shei eina ngakheikang kahaiya awon akha onkhangasak hi Varivarana. Awon chiwui khamathā chi yanglaga, na khi, nawui khemsak theida, nali munmeida theikakhuiya atam khangasāngasakmilu. Awonnao chili chekachuida, chekamathāda onkhangasak eina, nawui khemsakla theida, nawui kachui, nawui khangam, nawui khareila theida, ithumli langkhuimeingasakmilu. Awon chiwui khamathā kathei tharan, ithum khalattawui mirinla phaning kachuk yanglaga, ithumwui khamathā aman kasakla theida, chekchinmeida okthui kapai leida leiakha, Proho nana lumashanmilu. Phasā tharmei kapai leida leiakha, phei kakhangli, pāng kakhangli phāmei kapai leida leiakha, kashai kashakli ngarin kapai leida leiakha, lansin ringli mashungkhui kapai leida leiakha, awon chiwui khamathā kathei eina nali yangkālaga, ithum khalattala phaningkhuida mashungkakhui atam ngasāngasakmilu. Rākida khalei athumbing ithumwuili rākazang eina Vareshi ngateiya kaji hi katheiya ngasākhavai, nawui tharkhamtei ngapangshap chieina ithum saikorali singmi khavai, kala phanit mayonkida khalei apam hili, shongfa khorei hili, Proho nawui tharkhamtei ngapangshap chieina mungmi khavai kaji hi Avā nali yangkakāna. Ithum athum mathāhaiakha, athumpana ithum thāranu, Vareshiwui khangatei theida, awon chila yangda, lumlao chi sāda leilaga, nawui khangatei theikakhui atam ngasāngasakmilu. Na chi nalāka, katei maleiluimana, lumashanmilu. Pākhamkha, rotkhamarat, hila chila da vaongarok sālala, Varivara, ithum chiwui alungli makhuithuikhavai, mashimānkhavai, nawui chingri kahai chi khamilu. Town hili leida khaleiya Baptist churches ithumbingli ngarumsak leikhangasak chiwui vang ningshiya. Ngarumsak nana leingasaklaga nana mayā lungli sākhuikahai ot mangā chiwui vangla ringphāya. Aruila CAO li matuimilaga, Varivara nana lumashan leishimida, ithum seihā sākhavai atam nana mayākhami chiwui vang ringphāya, ningshiya. Kakaida khalei zimiksho, nana mayākhami zimiksho ngasāda, manglāwui zatkhang tungda, Proho nawui pangshapla ithum samphangluishitda, longnaobing, yurwui kathānbing, church bing, pāng ngasinda ot sāhaowada, yurwui ot mangā kayākhalila ngatangkhui ngasāngasakmilu. Saikora hiwui vang, sāmi kashapa Proho Jishu, nali ngakakāna, nali chānkharāna, naming tekmateimeiranu. Ithumna ringphāsā hili pamsālala, otna masāpaithuda otpamli zatda khalei athumbing chingrihairanu. Kakhanang kakazā leihaoda phāzatda leiakha, kharai kavān samkaphang sāngasakmilu. Phasāna rarhaoda, mirar zanghaoda, church marākharar athumbingli Varivarana nalumshan leishimida, Manglā Kathara china matuimida, ithumnala nawui sokhami mayākakhui thāda, athumnala samkaphang ngasāranu. Aja zimik, okathuiwui kashai kashak china narhaoda, nawui zimikshola matheirarla zatsārala, Avā athumlila malung mavātmialu. Athumna sāda khalei chi matheimada kasāna da Jishuna kahāng thāda, Avā nali rāda kahāngnei, pheomilu, matangkhuimilu, nana ningkhānmilu. Poda khalei hi ungshung khavai, nana ili kala ithumbingli shichinda, shichinga chiakha, ithumla athumli mayangtheihaila, athumwui mirin vangla mikyan zangshapa pangshap ithumlila khamilu. Saikora hiwui vang, na khipākhala da theida, ithumwui kakahao kachiva khuirā khangasaka, sāmi kashapa Proho Jishu mingli seihā kasānei. Amen. Special number, arui Bible pāmi kahoring singnaisi. Aja ngathorwui Bible text hi Hoseawui lairik eina khuihaile. Hosea kapiksang 10wui 12. Nathum khalattawui vang khamashung khangarong yaolu, makhangachei leikashi athei chi hatkhuilu, rampho kahai ngalei chi marakkhuilu, kaje hi Proholi phākazat atamna. Chieina ana rāda huikhami chi nathumwui tungli rotāmira. Hi Varewui khamashung atuina. Ithum saikorana nganingkakazā hangphut sāda 191 hi sāngsa. Sāda matuimina awui pamra. manglā hekali awui tui matuikhavai mashon chei eina ili haimida khaleiya Kasā Varivara chili rimeikapta iwui ningshi mingaiya. Rāzanghaida khalei nathum saikoralila matuimida khalei tui chi theishingkhui kashap pangshap sangkhami atam sāranu kaji hi i hāngngai. Kala theishingkhui pungda ringvāda mapung phākhamei mirin mayākakhui ngathor sāsa kala sāranu kaji hi i hāngngai kasāna. Ithum saikora chili marāvai sālala, leida khalei apam china khokharum ngarumpai haokada, khokharumli mangarumla leida khalei athumbingwui vang, kala ithumwui mi kachungkha ithumwui pamli mapamla ayarli zatda leihaokida athumwui vangla, kala na shāda khalei, kala shākida khalei ithumbingwui vangla leikashiya tuikhur akha khani hānglaga matuivākhavai sāga. Apamna ngatei sālala, leida khalei pam chili khorumshim maleimana sālala, nawui leida khalei pam chili internet leida leiakha, manglāli nawui leida khalei pam chili phāyuipaiya kaji hi phaningmida chiwui kankhana hi kakhuimilu kaji hi ayarli zatda khaleiya, kala khorumshimli marāngarumla leida khaleiya nathumbingli hāngngai kasāna. Thangkachida manglāli phākhui kaji hi darkar sālāka. Thangkachida kathāda manglāli phāyuikhala da makathei atam hitharan, yaohomana saklāk eina initiative khuimilaga, thangkachida manglāli phāyuikhavai manglāwui kasak kasā daily devotion mida khalei chi, chi khamataiya akhana. Chiwui vang eina Phungyowui group chili, WhatsApp group chili member masāda leiakha, nawui number chi milaga group chi member sāmilu, kala thangkachida manglāli chithāda kaphāyuimilu kaji hāngngaina. Khorumshim maleimada, kala khorumshimli leisālala mavārarmada leida leiakha, hili khokharum khuida khalei hili live eina mazangpai sālala, recording khuida khalei hi nawui atam kachāli zanglaga, nawui manglāli phākhui kala khokharum khangarum kaji hi sāpaihaokida hithāda sālaga, nawui manglāli manothāhaialu kaji hi saklāk kahaiya tuina. Kakathuma sāda, nathumna chotchānglāk eina ot sālaga, kasikla kasāla, pikhangaila khānglaga, nathumna samphanga lan chi Varewui mai yangda chihophung china, iwui tolop sāda, i shimkhurli, i china nganaoda khaleina, kala manglā kaphā ot, church li ungzangkahaiya pheisā chiwui eina 3% li khuishoklaga mission li shichinda, ina mission chairman akha sāda, ara Eastern Nagaland vāshungda manglāwui ot sāzatda khalei chi, pheisā chi china kasāna. Nathumna chotlāk eina sāmida khalei chi phaningsatlaga, ithumna nathumwui khalei apam katongkhali marārar sālala, ithumna rāshungkhavai apam eina rāshunglaga, nathum saikorali apam akhali kazipkhuilaga, Delhi li kapambingli apam akhali kazipngasak, Mumbai bingli kapam khaleibingli apam akhali kazipngasak, Chennai li kapambingli apam akhali kazipngasak jilaga, ithum kathakwui alungli fellowship la ngarumpai sāda lei. Kala Phungyowui member bingli thangthangwui ringphā ringshila pao phaopai khavai, konung konungli leida khaleiya Phungyonaowui group hi akha semlaga ot sākhavai kaji hi youth chairman na initiative khuilaga chi sāda lei kho kaji hi ayarli zatda khaleibing, ithumna maphaningsang kharar chiwui vang, machungchi kharar chiwui vang, nathumli personally call sālaga mangahānkhami la lei, chiwui vang pheomilu, mathāmeida leisākhavai leisāsa, kala nathumwui vangla ithum saklāk eina phaning lei kho kaji chila hāngngai kasāna. Nathumli ithum phaninga, nathumna ithumli machukmi chiwui vang ringphāya, ithum mapung phāmeida mangā shong muivākhavai sāsa kaji hi leikashiya tui akha khani chi hāngngai kasāna. Bible pāmikahai chiwui vang ningshira. Pākahai Bible tuipam chili ithum aringthor Varewui tui hi nganākhavai sāsa. Kānthuikahaiya Sunday hi Mother's Day na. Mother's Day wui gift hi yaohaira, yaokahai hi avangarā ringphā samphangkahaibingna samphanghaira. Ishāvāli la khuirāmida, ishāvāla ringphāya, samphang kajivanala ringphāda leira kaji hi i shitsanga. Kakhaneli kachon chili hailāklaga, lairiknaoli romlaga, tuinao kapisanglaga, saklāk eina sāmihai kaji hi, ishiwui children ministry li leida khalei, Sunday school li thanmida khalei, ana initiative khuimilaga, teenage li, children li, kala Sunday school ojā sāmida khaleibingna leikashiya pāngrang, Avangarao zimiksholi, Avangarawui aman kasak khongshok asak sāda chitheikahai chi, nathumna chi mayākhuihaina. Ara, katei kachungkha mangahānmila, ngahānngai pānava, samkaphang chi ringphāda leira kaji hi i mayāchaowa. Chiwui vang eina, khuirākhami akha kakhui chiwui ringkaphā chi theilaga, theikahai eina matangngaila, kha kakhalat chi leilaga ringshok khavai kasā milu kaji chi hāngngai kasāna. Ara Avangarali chi hāngngai phunglaga, Atondang Mother's Day li khi khuisamphang ithumbingli hānglu kaji atam tharan, ithumnala ot akha sālaga, ithumwui ot mangā akha sākakhui chiwui ringkaphā khamathān ithum mazapserhaira. Arui ngathorla, ithumwui samphang kahaiya chili penkhamei, nyangkhamei, mathākhamei, chongkhamei, kannākhamei, mapung phākhamei, hāngvāla makupmara. Chili langkhamei akha mida khalei atam tharan, ithum mayākhuilāksa kaji hi latluida hāngngai kasāna. Kharam kachāng kaji hi season wui tuina. Season hili seasonal bird akha kharā, kharamvā kaji vānao china kharā china maram zālaga, vānao kharamvā china rāhaiakha lui kasao, lui kashom hi haophok haowa kajiwui vang eina kharam kachāng kaji hānglaga, season chi rāhaira, lui shom, lui sao atam chi rāhaira kajiwui vang eina lui kasao, lui kashomwui ot mangā hi haophok khopam kajina. China maram sālaga date 10 thang chi lui shommikahai, lui shom masharmikahai, khare sāda mā, zingkumwui mā ngalei lungli sangmikahai chi, chili sākahai chili lui shom khamashar kaji chi, chili haophoklaga chithāda kharāna. Ara zingkum akha zākhavaiya mā chiwui vang, zat chiwui vang, zingkum akha ithumna awuk mamasai khavaiwui vangda ot kasā chi kathāda sākhala chi khararnao kachungkhala zangdalei, khanganui kachungkhala zangdalei. Ithum akashida chili machuk khavai sāngai. Lui vālaga okathui mizaoda ajakumla lui vāpapamra, ya. Lui sao ministry da lui kasaoli ithum vākhavai mission vāshina budget la semhaidalei. Ministry hiwui vang program masemranglaga lui kasao vākha ilila holo kaji, ishi youth bing, ashi kathum mati ili rāhaira. Ithum ot chi sāra, ithum lui kasaoli mi ngachapda khaleibing, kala phasā khanang kazaida lui sao atamli ot masākhararbing, bing chili ithumna yanglaga chibing chi chili ot vāsāngshong kaji, chili sao ministry na. Kateibingnala shurkhuingaiakha welcome sāya, ngalang eina rākahai chila mayāya, lan eina ngachonki chila mayāya, ithumna ngalang vāra kachangwon, nathumna han shaikhavai losangmi kaji sālala, nawui ningli kasat mayā di shurda chi welcome sāya. Ara, chi hāngngai phunglaga, kakhane hāngngai pānava, lui kasaowui kachot chili ina rinlaga, kasāwui vang, chi kachot akha, manglāwui vang, ithum khi sāngikhala chili, ungta chili, kaphasāwui kachot pā chili hāngvāka. Lui kasaowui kachot hi kapai maningna. Saoyangkahaibing theira. Ot sāsālaga, chothaoda luili pihaowa, shimungna. Luili pilaga, meichān tingda, shimli, meili kasang thing chili, langkhameiya thingthak, mei sālaga, luili kapina. Kazing kharā atam sāhaokida, tirili langpongda kazang sāhaokida, kasikla sika, kazingla lokida, khampuila makuiya, chithāda mei chi sālaga, chithāda kapina. Chothaokida pivālaga, mei chi makuidaiakha, thing chi chuilaga, thing chi mei machuipailaga makuihai atam chili thing mathuka. Mirin chi, awuk khuikhavai, mā kaphā kaji chi, lui kasao kaji chi, lui kashom kaji chi, chithāda struggle sālaga, chithāda kakāna. Thuilaga, Meinaoli khuisāzanghailaga lum chieina pivālaga, chithāda chek kachotlaga ot sāi. Ara thuira, ot sāra, ot sālaga, phazao saida shok phazāra. Luilila, ithumna shimnao sāila maningla, shimnao sāda lei chili pamlaga, thoiphunglaga, khamongnao chili thāda shok maninglaga, kazing chi marlai lo sākha, khalum chiwui eina khi chili shokhao chi chang chatdei. Kang chang chatdala, thokhavai jihaokida, awuk phuikhavai jihaokida, zingkumwui khayun chi, mā chi, kazip phuikhavai jihaokida, mazangngailala zanglaga, sāda struggle sālaga, chek kachotlaga, chek effort milaga, kasikla khang, kasāla khang, khangashaila khang, kachotla khang, shimli kapiwui ringkaphā saikora chila sacrifice sāhailaga, chek kachotlaga, ithumna zāda leiya, haosā mangli chi, ithumna sāda phākakhuini. Chek kachotlaga kharāni, da, chiko chi. Phasāwui vang kayākha pangda miakha manglāwui vang kathāoshi. South vak kasāngkha zatsāhaokida, South India vak kasāngkha zatsāhaokida, South India vāshung shan katheiya. Shida matuiakha, mathāda makhanganna da khui. Iramshongwui Easter ministry li zangda zingkum kathar, kathum kathar, pastor ministry li ngazang, kathum alam pairang. Iramwui ning hi, ina otsak ngarumda leibing hi, khipākhala chi hi, Vareli heingasak tingkhavai, Vareli poda, Varena ili seinmanda, iphap tāmanda, chi alungli, ichānalaga, ila chi alungli zatda leini. Hāngga, matui kupailaga shok kajina, kashina matuiya, kasāngmeida matuimilu kaji, church member alungli zanglāka. Anava ili zatda hānga hi, iniwui tharjan hānga. Kha nava kathārikhala jina. Luili vākahai atam hili, lui ot mangā chi kupsangvai jihaokida, shimwui kapi kapamwui ringkaphā, rikaphāwui ringkaphā, thāda ringkaphā saikora haiphunglaga, luiwui ot mangā chi kupsangkhavai jihaokida, shimmungla luili pikahaina, otpam chili pikahaina. Kha na worship rālaga, worship rā atamli nawui manglā chivang, na kayākha pangda, kakhao leilaga ungshungkhavai, na hotnākhala kaji. I bichar masāmachila nawui ningda. Kathāda machukda khalei atam hili, machukvāpai khavai, hāngsā sāna. Hāngki kaji hāngserhailaga, arui ngathor matuingaiya tuipong chiya, rampho kahai, rākakhui kaji hili, i matuingai. Rampho kahai, rākakhui kaji hili matuingaina. Rampho kahai kaji hi, ishi khanganui chunghaokida, shepshitwui eina hānglu jiakha, fallow ground kajili, chili hāngda khaleina. Kala fallow ground kajili, nganailāk kahaiya tui akha shimisa kaji atam tharan, unplowed land. Chili rampho kahai kajili hāngda khalei kasāna. Fallow ground, unplowed land. Nana mashichinla haida khaleiya, nawui ngalei pam chi, nawui lui pam chi, nawui leida khaleiya, ngalei ahāngkāngkhui chi, shichinulu kajili, chiwui shong eina kahāng sāna. Ara, rampho kahai kaji hi, fallow ground, unplowed land kaji hi, ngaleili chānjam sālaga, ground li chānjam sālaga hāngda khalei hi, spiritual context eina, manglā ringshong eina ungkaklat atam tharan, ithum manglā ringshong eina ithum ungkhamtui atam tharan, khiwui vang eina rampho kahai lui chi, chili shichinlaga, ithumwui manglā ringli matuihao, kathāda matuida khalei da yangkhavā atam tharan, rampho kahai da hāngda khalei hi, chili kahāng khala chieina, manglā ringli yangrā kahaili kahāng. Manglā ringli yangrā kahai kaji atam tharan, phasāli khamachuk mikazā thāda manglāli mamachukthu kaji, manglāli mamizāthu kaji. Phasāli sākhamathā thāda, ngavai khami thāda, teikasang thāda, manglāli masāmathāmithu kaji, mangavaimithu kaji, mateisangthu kaji. Chili rampho kahai kaji chili zatlaga, manglā ringli yangsang kahai, or yangrā kahai da hāngda khalei chi, rampho kahai kaji chi, chili kahāngna. Kakhaneli, rambokahai da hāngda khalei hi, wuklung mararkahai. Wuklung mararkahai da hāngda Varewui tuiva shālaga makhuikasang. Khorumshimliva rāting kaji. Kha Vareshi akha sāda ringda khaleili, chuikhamei, mataikasang, rumkasang makathei. Seihāva sāmilu da seihā sākhamibingvali vāvālaga, khalattapava seihā kasāwui, ringphāwui mirin chi makharing. Rambokahai chi atam tharan, manglārinli yangrākahai chi chili kahāngnei, wuklung mararkahai chi chili kahāngnei. Kala kakathumali, vāsangkhavai luipamva leilaga mavākasang. Hili luipamva leilaga mavākasang chieina, khili hāngra khala chieina, ngachang makakā. Ngachang makakā, jin ishi church wui eina hāngda, kathāra. Ngathorwui Vareshi sālaga, ngazinwui Vareshi machungmei ji. Zinghāmakha church kālaga, kazing sāakha church makāngai ji. Avangarāwui eina hāng, kakhaneli avangarāli hāngpā khan hāngsa jiakha ngachang makakā chi ithum saikorawui eina. Ava avāli hāngsa ji atam tharan, luipamva leilaga lui mavākasang ji atam tharan, avangarāli, avāngarāli hāngsa jiakha sāran makasā. Exam rāhaira chieina naoli church makāngasaklui ji. Church activities exam kupaipalu da naoli church activities ningshihorui ji. Hāngkhavai kachungkha lei. Manglārinli yangrākahai chili, rambokahai chi chili kahāngnei. Wuklung mararkahai chili kahāngnei. Vāsangkhavai luipamva leilaga mavākasang chili kahāngnei. Kala khamateli rambokahai chili, chili kahāng khala chieina, nawui luipam chi nana mavāsangthuda, makhar khangayiya kharkahai. Ha? Atang seihā sāi, ithum seihā sāluishitra da shitsangai. Kānthuikahaiya Lily Festival kathāwui experience eina hāngakha, Ukhrul leiva mina paimeiya, burina sakmeiya ji. Nathumna shāda leira da khui. Kathāra. Nawuili kharda khalei chi, chieina nawui luipam chi nanei. Nawui ningnei, nawui wuklungnei. Nawui wuklungli, nawui ningli, arui hili pamlaga, nana phaningyanglaga, nana khalei pam chili, nawui ningli, nawui wuklungli, nana phaningyanglaga, machukyanglaga, nawui ningli, nawui wuklungli khi zangmi khala? Matingrik kahai zangda leira, tharzā kahai zangda leira, theishing kakhui zangda leira, kapkha khambana, rot khamrakna, khilāk kharda matheikhui kharar china mangli khala? Ithum chi phaningkhuida machukkhuida ithum okthuikhavai sāsa. Mati chi chili rambokahai kaji chi, yangrākahai chili kahāngnei, wuklung mararkahai chili kahāngnei, vāsangkhavai luipam leilaga mavākasang chili kahāngnei, kala nawui luipam chili makhar khangayiya kharkahai chili, rambokahai kaji chili, fallow ground, unplowed land da hāngda khalei chi, chili kahāng sālei. Ara rak kakhui kajipa hi chili kahāng khala? Ramboida khalei, mashichinla masāla leida khalei kajinei. Ara saolu da hāngda khaleipa hi chili kahāng khala kaji atam tharan, ngachang kakāli kahāngnei. Sārang kasā chili kahāngnei. Yao khangayi khayao chili kahāngnei. Kakhalat khaleiya ot kasā chili kahāngnei. Mashun khayao chili kahāngnei. Kala ringda khalei hi ina kharing maningla, iwui, ili Varena kharingna chi phaningda, ipāli matheila, iwui mirin eina nawui mirinli Vare theikharā pā chili kahāng kasāna. Kakhalat khaleiya ot kasā da kahāng eina, sāpai ser kaji thai, kha kannā ser machimana. Chieina sāki kaji ana masāranglaga themlāk thangmeilāk eina sāranu kaji hi ithumli hānga. Varena mayāmida shimkhur athumbingwui vang, shim hanungkahai athumbingwui vang, ina Sharvawui otchin singkā atamli ili matuingasak matuingasak chi tuiyār kachungkha ungchaili chila khani. Aja ithumwui mirinli, lansinli kachungkha chotngasakda khalei hi, ithumna kakhalat makhaleiya ot kasā china kaji hi mamalaingasakngaina. Varena somida ayarwui eina mi kachungkha unglaga mirin ungsemkho jihaoda thangthang, ithumwui mi makhaning, ithumwui apam hi okthui kapaiya apamna jihaokida mi ungkhangai unglaga ot sāzatda khaleiya, leilonda khaleiya, langphei zatda khaleiya, chungsangda khalei ithumna theiya, kha ithum makathāhao. Kakhalat makhaleiya ot kasā chiwui vangna. Hāngkachida ungzangvai va malei kaji, hāngkachida va shokvai leikahai, hāngkachida va shokda khalei chi makashok kasā kapai. Akshida hanluishit kho chili. Ha? Hāngkachida va ungzangvai makhaleina, kha hāngkachida va shokvai leida khaleina. Laga nana hāngkachida shokngasakda khalei chi makashok kasāpai kaji khala. Apam hi shingwuida khalei mi mako. Kha kakhalat makhaleiya ot kasā, chi horaida kakhalat khaleiya ot kasā kaji chi, rampho kahai chi rākakhuina chili rinlaga atam hi saklāk eina khuida khalei ko. Apam hiwui tharkhamatheng hi khuilaga, hikathā apam hina, hi haophokki kaji chiwui vang eina, chiyarlungli i hi kahāng kasāna. Phap tāpailāk eina hāngsa jiakha kapāli kamahāng kana ikhala da hāngkhanei. Ila kachāngpai ungzangvai lei, thangchida shokvai maleimana. Thangchida ungzangvai maleimana. Kachāngchāng sāda ina iwui kashai kashakli matharthuda, ina kwak shaihaolu. Talap akha shaihaolu. Meiya thing akha shaihaolu. Ngarumzatlaga, lupā 400 eina lupā 500 rungli leikahaina da. Chithāda vāshungmeiakha, lupā 500 eina paiakha, zimiksho thumrāwui chak shokakha, zingkum akhawui chak vāakha, Christmas atamli va, naongarāwui pocket money va chili sākahai da. Sālo shaiphai chili sākahai da. Zingkum tharā kaziphaona chiva, nao matric pass kasā atamli nao chi, Ukhrulli matamlila, apam kateili vātamhao kasārala, lupāwui thui kasā maleila, nana kazip sangngai kasā china, nao chili jovāpai chi pheisāna da. Da hāngda khalei hi, kakhalat khaleiya ot kasā, da hāngda khalei hi, chili kahāngna. Rālaga nganākhuilaga ungngai kachi saora. Ma, ila iwui luipam chili ina mavāsangthuda, makharkhang hi tharhaira. Ara, i iwui luipam hi samthaowa, kharkhang hi kharngasakhaowa jiakha, mirin hi khangachei chi rāra, mangāshongwui vāra, hāngda khalei chi, chili kahāng kasāna. Kachungkha hāngkhavai leiya, kachina shapra da khui. Ara ithum rampho kahai rākakhui chi nganāngarumhaola. Ara Bible tuipam chili ithum zanguse. Hosea 10 wui 12 chili ithum zangrumpai sāse. Shepshi tui eina, shamlap eina, shepshi tui eina kahāng atam tharan tuipā kathum eina kuphaowa. Shepshi tui eina kahāng atam tharan tuipā kathum eina kuphaowa. Tuipā kathum chiya repentance, spiritual renewal, kala future secure kasā, kajiwui maramli kahāngmei. Vareli hamkasang, manglārinli shiun kakhui, Vareli hamsangda manglārinli pangshap samphanghaowa jihaokida rārāda khalei atam chiwui vang, ning malung phunkai chili hāngda khaleiya tuiyār kathum chi chili kahāngmei. Nawui mirin na kali ringri khala? Nawui mirinna kathāda leinikhala? Na ning nungrākhairala? Kashokshok saikora chi i mayāshapra kaji ning sāda lei jiakha, ringphāya, ningshiya. Varena kaso chi chilāka, kakaso chila chilāka, chithā chingranu kaji chi hāngngaina. Kha mirinli ila shapa kaji thāda phaningda machukda ringda leiakha, ali hamkasang maningla, a zangda ana mungkhami maningla, ithum mashapmana. Ali hamsangsa. Okathuiwui vang kayākha kaphaning khamachuk thāda, manglārinlila phaning kachung yanglagala, manglārinlila shiunkhuisa, mizāsa, mimangsa, ngachāngkāsa, sāran chi sāsa, yaokhangi chi yaosa, kakhalat khalei ot chi sāsa, mashun ot chi sāsa, kala Vareli hamzanghailaga, iwui mirinli septa matheirāluila, a onhairamu kajipa chi mina theirālanu. Chili hāngda lei chi, manglārinli renew sākakhui chi chili kahāng lei. Saikora chi hailaga hāngda khalei hamkasang eina manglārinli renew sākakhui khani kaji leilaga future hi secure sākahaina. Future hi secure sākahai chi atam tharan, iwui atazan chi ingda atam tharan, thakmeida thi, thakmeida kazingam khavāna. Thakmeida thi, thakmeida kachot kachāng, kakhanang sikvang vākatana kaji mirin ngailaga, chili ning nungmei khi leisāluikhala? Kathi kachina maram sālaga, ithumna masālu kaji sāda ngapākthuikahai chili, amai eina amai matheingashun kapai a chili, iwui phasā eina iwui manglā ngapākkahai atam china maram sālaga, iwui phasā hi ngapāda atam chili, iwui manglā eina ali, azak eina azak, amai eina amai theilaga chān kazek kazek lei chi, chili claim da. Future secure kasā chi chili kahāngna. Nana bank li lupā kayākha invest sāhaoda, nawui lan kayākha leihaoda, nawui ningkhanganung chi apong akhali lan singli nawui ningkhanganungna. Kha hila chila da mahāngla, iwui vangla, awui vangla da mahāngla, saikorali kankhana, future secure sākahai chi hi, Vareli hamsanghailaga, manglārinli shiunkhuilaga, renew sākhuilaga, ning nganungkahai chi hi, saikora atungli chuimeikap kaji, secure sāmeikap kaji, mapung phāmeikap kajipa hi, ithum manothaisa kaji hi, yaruili saklāk eina aringthor kasir khangaiya tuina. Bible pāhaiya verse wui eina meikhailaga ithum point mati ithum yangrumpai sāsa. Kharepakli pāhaiya Hosea 10 4 chili khare sāda ithumna khayang atam tharan, mashun yaoda lukhamashan hatkhuilu da hāngda lei hi, chili hāngkhala, kaji hi ithum machukrumsa. Chili hāngda lei hi, khayao eina kahatli chānjam sāda lei. Yaohaiakha hatphalunga, mayaoakha mahatmana jina. Ha? Nana yaohaiakha hatphalunga, mayaoakha mahatmana, kala kahat chi yaokahai chi kahatna jina. Hāngda khaleipa khamathā yaola, khamathā hatra, kashi yaola, kashi yaora. Every action has its own reaction, kaji hāngda khalei kasāna. Chiwui vang eina sākahai athishurda sāman samphang phalung kaji haoda mayaoranglaga, sāman mi kaji ana hāngda khaleipana va, sāmanna samphang phalungra kho. Makhangi chi yaoakha tera maphungrarmara kho. Chiwui vang eina khangi chi yaoda lukhamashan chi mayākhuilu, jatkhuilu da hāngda khalei chi china. Aja nala ngarangzarda lei, ila ngarangzarda lei. Aja pamkhuida akhamala nala ila ngarangzarluishitra. Kha yaokida khaleipa chi khikhala kaji atam tharan, hāngda khaleipa va mashun chi yaolu, lukhamashan chi hatkhuilu da hāngda khalei chi, chili kahāng sāna. Matuimida khalei awui khon sāda ithum chithākhavai sāsa. Verse li hāngda khalei, rampho kahai lui chi rākakhui, kajili hāngda khalei hi, disobedience wui eina obedience li unghaolu kajina. Kahāng makhanganā mirin ringkasā chiwui eina kahāng khanganā mirin chili ringhaolu da hāngda khaleina. Wuklung mararshap eina leikasā chi mirin chi haiphunglaga wuklung chorhaolu kajili hāngda khaleina. Nana ringngaida leikasā mirinli kharom zatkasā chi nothailaga, nana ringkhangayiya mirinpa ringhaolu da hāngda khalei chili kahāng sāna. Kala rampho kahai lui rākakhui da hāngda khalei hili, Nawui khuikahaiya mirin chi ngashanmida, nana ringda khalei mirin chi yangda, nana sāluikapai khikha maleimana. Kha mangāshong ili yangkāda iwui khon shāda athishurhaolu da hoda khalei hili, hili kahāng sāna. Thuikahai chi phaninglaga, ringda khalei kachot chi machuklaga, mangāshong sheshikahaiya mirin ithum ringlākko. Iwui hi masāluipai jida, iwui hi tangkahai da kaji hi ithum zatda ringko. Kha arui ithumli hāngda khalei pava, thuikahai chi makharanpaimana, leida khalei china theiya, na chiwuivang malung maringalu, ili zanghaolu, ina sāmige da hoda khalei pa hi nganālaga, ithum chishong muivaosa kaji hāngngaina. Kakathumali, hi Proholi kaphā atamna da hāngda khalei hi saklāk kahaiya tuina, hi pailāk kahaiya tui maningmana, hi urgency li hāngda khaleina, limit sālāk kahaiya atam chili hāngda khalei kasāna. Tui akha eina hāngsa jiakha sirotlāk kahaiya atamli hāngda khalei kasāna. Varena urgency hi leida, ithumli demand sāda khalei atam hili, hina mataimeikappa kaji phaningda, saikora phāda khalei chi nothailaga, rimeikapta Vareli phākhuilaga, Vareli zangrumlaga, ana chitheikami mirinli ringlu chili hāngda khalei hi, ithum shākhuilaga tangkahai pa maningla, kha Varewui khon shāda, ithum Avāli rimeikapta phākhuilaga, ana thanmilaga, ana chitheikami pa chi vānung ithum ringvāsa kaji chi hāngngaina. Khanaowa line li, 10 12 khanaowa line li hāngda khalei pava, ana rāda mashun chi kazing kharo thāda marotāmiranglaga eina tangda da hāngda khaleiya tuiyār chi, awui khon shāda, ya chida mayākahaiya athumbingli, ana ngatangkhuimida, ana semkāmi luishitda, samphangkida khaleiya sokhami chili hāngda khalei tuiyārli hāngda khaleina. Na kaihaira, na tekhaira, i kaihaira, i tekhaira, i tātunghaira, i ngaphumhaira, i shimānhaira. Kha ana rāphākhuimilaga, ham kasema a china hamnao chi, ngalei chi naikahailaga, reshape sāmi, mold sāmi luishitda khalei atam hitharan, hoda khalei khon pa chi shālaga, ithum khangashei kachot lung chili shimānkahaiya Vareshi maningla, kha i, na hithāda shimānhai sālala, nawui chi theida, iwui khon shāhaolu, ina sāmihaoga da kahāng pa hi nganālaga, awuili hanunglaga, ithum kachot kaphunga mirin maningla, kha awui sokhami chi mayākhuida, okathuina shokda khalei saikora alungli khuikazāda khalei atam hitharan, rākida khalei atam hitharan, thilāk kida makthei atam hitharan, ithum pava, ithumwui mirin Vareli misanghailaga, awui sokhami alung chili ngayai kazā, ngayai kapi, ngayai kapama mirin chi ithum okthuisa. Ngalei china, ithumwui ahangkāngwuili ngasangkahaibing china, tili chi, ikri chi, darkar kasā chithāda, ithumla Varewui eina ngapakhailaga, ithum ringkapai, vākapai, okthuikapai, sākapai khikha makhalei china maram sāda, ithum Varewui vang ithum ringsa, okthuisa. Lui khavānao, i kathā, kala lui khavānao ithum kathā, khararnaobing theisāra, khanganuinaobing matheisāmara. Lui hi vālaga apam akha chili, lui hi har chi awui, lui chi awui fertility chi increase sāngasakra jiakha, haihaowa, mashichinluimana, shichinhailaga. Hili haisālaga, shichinkahai pa chi haisālaga, mashichin pa chi, akha pa chi vāshichinlaga, hithāda khuilaga, ngalei chi, leithao chi leingasaklaga, hayun chi ungkhavai da chithāda ringa. Ara hina ithumli khi hāngkhala jiakha, nawui mirinli, nawui manglārinli, na ramhoi sālapai, na yāngrai sālapai, na wuklung mararai sālapai, na vāsang khangayi luipam chi mavāsangthuda, makhar khangayi chi kharhai sālapai. Kachidai sālala, leishiyabing, lamphohai kasā lui chili, hanunglaga lui chi marakhuilaga, lui chi vāluiakha, hayun mathāda samkaphang chithāda, Varivarāwui eina ngareithuihai kasā mi akhana, Varivarāli ngareiphung atam tharan, kachot kachāng saikora mazaphailaga, Varivarāli ungkazang atam tharan, ringkaphā chi ngatei hānghaoda, Varivarāwui yāng pangshap chi chot chi pangmeihaowa. Chiwui vang eina, shākhuihailaga, iwui pa hi masāluipai kaje kaji pa maningla, kha hāngda khalei hi nawui vang lāka. Namang marar marar chiwui vang eina, nana leida khalei chi phāya, ina sāmika, phāda khalei chiwui eina phākhamei mikālu da hāngda khalei atam tharan, ithum rampho kahaiya lui chi rākakhuiya mi avung sāsa kaji hānglaga, ili kupsanghaowa. Wui team thalan hai shokmi sāya, ishi ojāwui thangli. Wui shokmi tāshingmi runa, arui thina kachikat, khuikhavai sāhaosa kachikat la 273, kachikat thihai, Tanmi Singnai shina sāmira. Koi na. Seihā sāsa. Kazingramli khaleiya ithum saikorawui Avā Varivara, nawui ming tekmateiranu. Apuk apa kathi tekhamatei saikora semmilaga, nawui naongarā ithumli naokhami, ithumli okthui khangasak chiwui vang, ithum saikorana ishāvāli ningkashi masotmida lei. Ishāvāna rumshanmida, ithumli kharumshanmilu, kala kasomilu. Jishu Khrista, Proho Jishu Khristawui manga eina. Amen. Ithumna ara khangatang laa 363 hi khangatang. Ithum saikorana nganingtālaga kona thānmi. Laa sālaga matanghaila, mathāhaila, thānmichingkida khaleiya nali kashura mi Avāva, ithumli sāshap khavai pangshap sangmilu. Rambo kahai chi rākhuihaowa da sokhami mayā khuilākra kajiwui ninglumtur kahaiya mirinli ithumli chipammilu. Apam hili rāda sāki kaji sāzanghaowa da sākhui kahai chiwui ningkhanganung eina ithumli chihomilu. Haptali chāng phayang kharā chili matuihaiya tui chi ringshokda ngatankhuida ngasāmilu. Saikorali vang, ithumli chālāk kahaiya atamli, chālāk kahai apong eina matuimihaiya, kala chi ringshokda mapung phāngasakki da khaleiya Jishu mingli seihā kasāna. Amen.